65 cyo tuva hasi dusenge mushaka mbere mu isoma muhagurutse. Zaburi ya 65 turabe ivy'Imana ikora. Haleluya. 13 Mana Isiyoni bagushimishe agahwekere, kuri wewe bazoshitsa amasezerano. Wowe wumva ivyo usabwa, abafise umubiri bose bazoza kuri wewe. Haleluya. Abasenze bakumvirwa. Haleluya. Abasenze bakumvirwa. Haleluya. Abumva bo bobwira Imana ngo wewe wumva ivyo usabwa. Mana ishimwe. Ukugabitanya kwinshi kuranesheje, ariko ibicumuro vyacu uzobizimanganya. Hahirwa umuntu utoranya ukamwiyegereza, kugira ngo abe mu nyubakwa zawe. Tuzohazwa n'ivyiza vyo mu ngoro yawe, vyahera ho mu rusengero rwawe. Uzotwishurisha ibiteye ubwoba kubw'ukugororoka, Mana y'agakiza kacu. Ni wewe vyizigiro vyabo ku mpera zose z'isi, n'ivy'abari kure ku kiyaga. Iyo niyo ishimangirisha imisozi inkomezi zayo. Nimwumvirize ivyo bintu. Abatasenyukiweko n'imisozi, Imana ishimwe. Oya vyiyumvireko ugira ni kubera uri kinyama. Iyo niyo ishimangirisha imisozi inkomezi zayo, ikenyeye ubushobozi, izibiza kubomborana kw'ibiyaga, kubomborana kw'imipfunda yavyo n'imivurungano y'amahanga. Iyo niyo yagira dutabara. Kubomborana kw'ibiyaga niyo yagira dutabara, imivurungano y'amahanga. Abafise akenge ko kuvyumva, Imana ishimwe. Babaye bakariko. Ababonye ko imivurungano y'amahanga muri uyu mwaka yari ihari. Haleluya. Abo Imana yazigamye rero mu mivurungano y'amahanga, Imana ishimwe. Ababonye ko ikiyaga gishobora gutera. Haleluya. Mbega Bujumbura ntibabonye ingorane? Ni igiki cabujije kububayo kandi ukabuba ahatwawe? Ushimira Imana. Haleluya. 8 Kandi ababa ku mpera z'isi batinya ibimenyetso vyawe. Uvugisha impundu y'igitondo gituruka n'iy'umugoroba uturuka. Mana ishimwe cane. Ugendera isi ukayirekurira imvura, uyitungisha cane. Imana ishimwe yatugwishirije imvura. Iyo amene y'abantu menga barako bararota. Uvize ndakubwira, muri Yesaya haravuga ngo mbega nta nukuri uhamushima, ari jewe ndabakiriza izuba nkabagwishiriza imvura. Mugabo kubera tuvuze imvura umenga nta bintu tuvuze, bibaza yuko gukira diyabete ari byo bigoye gusumba kugwa kw'imvura. Eka uhorohesha imvura y'akajogotere. Haleluya. Akoroha. Amen. Uha ukumera kwaho umugisha. Amen. Uha ukumera kwaho umugisha. Nimurabe rero, wambika umwaka kugira neza kwawe nk'igitsibo. Imana nifata umwaka ikawambika. Haleluya. Ukaba utazoharugwa mu mwaka w'uruzuba cyangwa mu mwaka w'uruhura. Ukaba utazoharugwa
mu mwaka w'urupfu gusa. Haleluya. Je sinzi ukuntu babigize ahantu bari muri guma mu nzu, abarimyi sinzi ko babarekurira bo kwigira mu mirima, sindabizi. Rero nimba batabarekuye byoca bigenda gutewe. Nico gituma twaba dukwiye kwitega inzara nyinshi, ariko bitarinze kuba abarimyi bisuka. Mbega abakozi bugaranywe bakabwirwa ngo guma mu nzu, abandi nabo ngo turabagabanya ubu nta byashara. Mbega si ibyago? Si ibyago? Kandi ibyo hari abo byashitse ko bake muri twebwe n'abandi benshi mu mahanga, kandi nabo byashitse kumenga ni nabakure, wewe ukamenga ntibyagushitseko. Niwaraba neza uraza kubona ko hari ukuntu byagushitseko, ariko warabayeho. Amina. Ngiye uri hafi yo tumfasha tuzura ishimwe ry'Imana iyo ryazitswe hose. Turivaneyo, umve riravayo rifise ububasha n'ibombi turitse riduge rishike hejuru ku Mana. Imana ishemagizwe. Haleluya. Nindeyo tubuza guhimbaza Imana, imirimo yako ziratanga, yemeye gutanga umwana we Yesu watubera igitambo gikwiriye, kuko atagipfuye nanje singipfuye, natsinze urugamba nanje nzotsinda. Oh, Yesu niwe soko, niwe soko y'ukuri n'ubugingo, niwe mahoro y'abaremerewe. Amashi ku Mana yacu. Haleluya. Wambika umwaka kugira neza kwawe nk'igitsibo, mu burari bwawe handagaza umugisha. Wandagara ku miyonga yo mu bugaragwa, imisozi igakenyera umunezero, imikuku yambaye imiyonga, imyonga yeramwo impeke, yeramwo impeke zirayitwikira, isemerezwa n'umunezero ikaririmba. Imyonga ikaririmba, wewe ugacureka. Imyonga ikaririmba, abarya ibyameze muri yo baretse. Ibaze nawe. Reka dufatanye n'ibyaremwe by'Imana dushima Imana. Tuve hasi, tuve hasi. Ubanye natwe, waraturinze
ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, isengero ryawe akira ishimwe ryawe, akira akira ishimwe ryawe, warakoze, akira impundu zacu, akira impundu zacu, akira impundu zacu, warakoze, warakoze, warakoze Yesu, warakoze Mwami w'abami, warakoze Yesu, warakoze, warakoze, warakoze Yesu, hallelujah. warakoze Mwami w'abami, warakoze Yesu, warakoze, Amasi yawe, akira amasi yacu, akira amashyi yacu, uno munsi, akira amashyi yacu, warakoze. Dusubiremo amasi yacu, akira amashyi yacu, akira amashyi yacu, akira amashyi yacu, warakoze, Mwami, akira ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, akira ishimwe ryawe, warakoze, hallelujah. warakoze Yesu, Warakoze, warakoze Mwami w'abami, warakoze Yesu, warakoze. Katuduze amajwi yacu dushimire Imana yacu. Turagomba gusozera neza ibintu. Haleluya. Turagomba kugara neza dosiye ya 2021. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ishimwe. Turagomba kwishyirako akaburungu keza. Imana ishimwe. Turagomba kuyibwira ibyiza Imana yacu, tubwire ibyiza twabonye kandi tubishimire kandi bitwomeko tugumane nabyo, ariko kandi ibibi nabyo nibisigariyo twe twambuke. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ndagushimiye Mwami Yesu Kristo, Mana ugira neza. Ndaguhaye icyubahiro Mana ikomeye, Mana itangaje, Mana y'ubugingo budashira. Haleluya. Ntawe uhwanye nawe, ntawe usa nawe. Amajambo yo kukuvuga arakenye Mwami, ariko ishimwe ryawe riramamaye. Rero ndagushize hejuru umukunzi mwiza, kandi ndashimagije ubwiza n'ubukuru bwawe, kandi turamamaje ishimwe ryawe rihambaye, ibikorwa bihambaye wakoreye ubuzima bwacu. Haleluya. Warabanye natwe kandi n'ubu uracyari kumwe natwe, kandi Mwami niwe wagiye urakanda, niwe wagiye urasomora inguma, niwe wagiye uratsindagiza abacumbagira, niwe wagiye urafasha abavunitse, niwe wagiye Mwami urikorera intama zafatiwe mu gahinga Mwami Imana zikavunikirayo, niwe wagiye urafatura izafashwe mu mahembe n'amahwa, wagiye urakora ibikorwa bitangaje, niwe wagiye uregereza umutima wawe abari bari kure, niwe wiyegerezanije imbabazi abatari kuzigirirwa. Turaguhaye icyubahiro Mwami, uri Imana ikomeye, uri Imana igira neza. Urukundo rwawe rurakomeye Mwami, urukundo rwawe rurahambaye. Haleluya. Mwemu yera warakoze kutubera umwungere, warakoze kubana natwe, warakoze gutabara, warakoze kugendana n'umuntu wawe, warakoze kuruhurira abarushe, warakoze kurinda abantu kuruha, warakoze gutuma abari bikoreye batumva ivyo bikoreye. Warakoze Mwami, warakoze kutwikorera umutwaro, kandi ijambo ryawe rivuga neza ngo warahashimwe atwikorera umutwaro uko bukeye uko bwije. Ndagushimiye Mwami, ndagushimiye Mwami, warakoze. Kugira neza kwawe kuramamaye, ibikorwa byawe biramenyekana, inkomezi zawe izo zatugejeje ngaha, kandi izo zaduhaye kuronka n'ikoraniro. Turaguhezagiye Mana yacu, kandi turagukeje ku bikorwa bihambaye wakoze. Haleluya.
akihenda akaronka amanota meza muramukeza, barose amadiplome barabakeza, abakoze ubuzi neza barabakeza, ku munsi mukuru w'abakozi mu gihugu barakeza abantu. Ariko Imana yacu nta muntu ayikeza wundi atari twebwe. Aleluya. Nta rindi shikanwa dufise twoyiha, nta n'ikikenye par ailleurs, nta mashurwe twoyipfundikaniriza niyo yayaremye, ariko kwishikanira ubuzima bwacu vyoyihimbara. Munyemere tugire iryo sengesho. Aleluya. Tugire iryo sengesho ry'ubwira Imana ngo ntacyo mfise ndaguha, ariko ndakwemereye niwakire ubuzima bwanjye. Ababishaka tubwire gutya. Amen. Imana ntacyo mfise ndaguha cohana n'ubukuru bwawe, mugabo pour te féliciter ku bikorwa byawe biri extra, pour te féliciter ku neza yawe ikomeye, pour te dire bravo, pour te dire que tu es excellent, kugira ngo ndakubwire ko uhambaye. Je te donne ma vie, ndaguhaye ubuzima bwanje, ndaguhaye ubuzima bwanje Mana. Na kiuse kindi cogaragaza yuko mfise gushima kuri muri jewe, akira ubuzima bwanje ubwambukane ubujyana ahandi hose ushaka, niryo shimwe ndagushikaniye. Haleluya. Reka twaturire hamwe ababishimye byasuye ibiganza byacu ku Mana yacu. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye imbabazi zawe, ndaguhimbaje ku bikorwa byawe bitangaje, ubuhinga bwawe bukomeye, ubwo unzigamisha, ubwo unkirisha, ubwo ukirisha abandi batandukanye. Ubutunzi bwawe bukomeye nibwo butunze abari mu isi. Imvura yawe niyo ihaye amazi abari mu isi. Izuba ryawe niryo rihaye agasusuruko isi. Ubuhinga bwawe nibwo buhaye ubwenge abahinga. Ndagushimiye ko kubaho kwanje gukomoka kuri wewe. Ndagusubije ico wampaye, usubire ukizigame, ukigenze kugomba, nibwo buzima bwanje. Nyakira Mwami, akira ukubaho kwanje kose, iminsi isigaje y'ukubaho ndagushikaniye ishimwe y'ukubaho kwanje. Uzuzigame, uzunkomeze, sinze ndabihindure. Yesu, watanze ubuzima bwawe kugira ngo jewe nkire, nanjye ndaguhaye ubwanje. Ntabwo ari kubaho nuko wabumpaye, ndabukuzigamishije. Ubugumye wewe, ndabwimye Satani, ndabwimye ivy'isi, ndabwimye intege nke zanje, ndabwimye ugushaka kw'abantu, ndabwimye ugushaka kw'abarozi, ndabwimye ugushaka kw'abanyakibi, ndabwimye le système du monde, ndabwimanye, ndabugabiye wewe wenyene, muremyi w'ijuru n'isi. Uzigamire muri wewe, unkoreshe ico ugomba, ungire uwo ugomba. Urakoze, mpezagira, ngume muri wewe, vyompimbara. Iryo shikanwa ndagushikaniye, ndabisenze nizeye. Amaraso yawe antunganye aho ntari nshimitse. Shimwe iryo shikanwa rishika imbere yawe ari umubavu umota neza. Nyoza Yesu n'amaraso yawe ibyaha byose, ibyo nzi n'ibyo ntazi, binyuhagire, unyakire ishikanwa ryiza. Ubike ubuzima bwanje muri wewe, ukwegukire aho isi hitishamwe abantu. Jewe mpisemwo wewe imyaka yose,
n'abandi bazokurikira. Ndabakweguriye jewe n'inzu yanje tuzokorera Uhoraho, tuzamushikanira amashimwe Imana y'agakiza kacu. Haleluya! Impundu nyinshi ku Mana, isezerano rikomeye. Merci Jésus. Wejeje kwirongera ubwoko bukomeye Mwami, wejeje kwirongera umunyago munini Mwami, bishimye bishikanwa bikwegukiye. Ndagushimiye Mwami, isezerano ryawe ntirihinduka, kandi ngo naho abantu bagira indahiro ababaruta, wowe igihe wasezerana warirahiye kuko atawe woronka kuruta. Natwe Mwami, ijambo ryawe riratubwira ngo ibyizigiro tugufisemo by'isezerano dufitaniye ngo bimeze nk'ikizirika imitima yacu gikomeye. Byongeye Mwami Yesu Kristo ngo indagano nizikurwaho nyenezo yazisiye atazikuyeho ntizivaho. ndagushimiye isezerano tugiranye nawe. Ishimwe ni ryawe Mwami. Haleluya.